Herkese merhaba hadi. Ya bir tane bir kişi. Ya benim telefon. Ya bekle. Mira. Mira nerede? Bu Mira mı? Bu Prapi. Mira gel buraya kızım. Ya tek yapacağım hadi. Ya oğlum senin saç güzeldir bak. Gel. İşte bekle. Yavaş. Sakin ol. Kakapal kasi ng buhok ng mga to guys. Wala mga balahibo pala. Yaw, cholo! Gwapo na yun, oh. Gwapo. Kamera ba? Pag gwapo na yun. Cholo. Gwapo na yun, si Prapi. Yavaş ol, sakin ol. Hadi. Gel Mira kızım. Atla. Atla dedim böyle gel. Atla dedim hadi. Atlayabilirsin. Atla. Anlamıyor musun oğlum? Atla. Ya böyle. Dedim böyle. Tamam. Niye anlamıyorsun? Çok büyüksün ha. Çok uzun. İnsan gibi. Laki niya guys. Senin saçın güzeldi. Böyle yapmaya gerek yok değil mi? Laki na niya guys. Magkasing tangkad na kami niyan. Güzeldir bak. Renkli de güzel. Burnu da çok güzel. Yakışıklı. Yakışıklı çocuk hadi. Yakışıklı köpek. Hadi gel. İndir. Mira kızım gel buraya. Alexa gelecek misin? Gel kızım. Alexa gel şu taraf. Gel Alexa gel neredesin kızım? Ya yeter. Prapi yeter. Alexa gel. Mira. Yeter oldu. Oho. Alexa gel buraya. Bak çok yakışıklı. Bak kameraya bakar mısın? Bak kamera bak. Çok yakışıklı. Mira da yapar. Mira gel kızım. Alexa gel buraya hadi. Alexa atla. Alexa gel kızım gel. Alexa neredesin kızım? Gel buraya. Hey. Yaramaz. Pupogin yung mga aso ko yun. Gel. Pupogin yun. Pupogin ng mga aso ko guys. Yung si Prapi. Malapit na naman yung box, yung ano nila guys, pagpapara, tawag doon? Yung parasite. Meron naman ako ipapa, sa kanila. Imbis na turukan sila, tablet na nibibigay ko sa kanila. Mas madali pa kasi mayroon pagturok sa mga to. Kailangan pupunta pa dito yung veterinarian. Saka si Pepsi yung isang alaga ko guys. Nangangagat. Aggressive masyado. So, yung bibigay ko sa kanila ngayong this month, may kamahalan siya kasi hindi lang sa parasites yung gamot na yun. Pati sa mga yung kuto, saka ano ba yung klase yung parang yung bilog na kuto, saka isang kuto. Dalawang klaseng kuto kasi, di ba? Yung black, saka yung malaki. Tatlo pala yan. Yung black, tapos yung kuto na lapad, tapos yung isang bilog. Garapata ba yun? Saka pa mga parasites sa mata, sa puso.
Yan. Kasi maraming iba-ibang klaseng parasites, di ba? So yun yung ano, medyo mahal siya guys. Aabot siya siguro 9,000 pesos sa Philippine money. Tapos March, vaccine na sila ng ano, ng anti-rabies. So yun lang guys, bye bye na. Have a nice day.